somos chamados a viver na confiança para além da morte, para além do sofrimento, para além da tristeza, e a participar na felicidade do céu, quando Deus realizará tudo em todos. Senhor, escuta nossa prece. Senhor, escuta nossa prece. Lord, King of the kings, who wanted to have your mother with you in heaven, invite your soul, lead the heart of the youth of the world to look always for the good from heaven. Senhor, escuta nossa prece. Seigneur, départs-nous qui est prosptoire, jetable, nous conduit à la sécurité finale. Que seulement nous avons Dieu, nous enseigne à vivre notre vie quotidienne avec consentement en les transcendant pour sanctifier nos affaires, loisirs et relations. Senhor, escuta nossa prece. Senhor, nuestro Redentor, que hizo la Inmaculada Virgen María, tabernáculo purísimo de tu presencia y el tabernáculo del Espíritu Santo, para que nosotros, los jóvenes reunidos aquí, quedemos vivos de su mente. Senhor, escuta nossa prece. Signore, qui in te come Chiesa, vive e giovani, ti chiediamo che la tua Chiesa sia nell'amore, un cuore e un'anima sola. Preghiamo. Senhor, escuta nossa prece. Liebe Herr, der Maria aus Mutter uns gegeben hat, gewähren Sie durch Ihre Gebete zu den Kranken Gesundheit, an die traurigen Trost, Vergebung der Sünde, Heil und Friede für alle. Senhor, escuta nossa prece. Deus, nosso refúgio de força, que sois a fonte da compaixão, atendei nas súplicas de vossa igreja, para alcançarmos com segurança o que pedimos com fé, por Cristo nosso Senhor.